Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр йӗркисене пӑхӑнса хӑйсен вӑй-халне малашне сусӑрсем тӗрӗслеме пултарӗҫ. Палӑртнӑ нормативсене ӑнӑҫлӑн тултаракансене ыттисене паракан паллӑпах тивӗҫтереҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр йӗркисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем 5 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен тытма пикеннӗ. Раҫҫей ертӳҫин хушӑвӗпе 5 ҫул каялла йӑл илнӗ йӗркене пӑхӑнса ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне 10 миллиона яхӑн ҫын тӗрӗсленӗ. Паянхи куна ҫӗршывра 2500 ытла центрта ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ӗнентерме пулать. Ҫакна ҫирӗплетнӗ 2 миллион ҫын ака уйӑхӗнче ятарлӑ паллӑллӑ пулмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллама тытӑнакансен йышӗ ӳснинче, паллах, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен тӳпи те пур. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин каларӗ, 55% Раҫҫейре ҫынсем физкультура спортпа заниматься тумалла тесе. И ҫавӑнпа та эпир калатпӑр, медицина ӗҫченӗсем медицина профилактики енӗпе ытларах ӗҫлемелле тесе. Ҫавӑнпа та пирӗн паян каламалла Чӑваш Республикинче кашни кун нумайланса пыраҫҫӗ ҫынсем физкультурӑпа спортпа туслашаканнисем. И кам физкультура спортпа туслӑ, вӗсем пурте хитре, вӑйлӑ. Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем кире пуканне алла иличчен ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр йӗркисене шкулсемпе университетсенче вӗренекенсем тытса курчӗҫ. Ҫитес кунсенче тӗрмере ларакансем пархатарлӑ тӗслӗхе йышӑнса тӗрӗс ҫулпа утма хатӗррине ҫирӗплетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.